3 mois. 3 mois. C'est-à-dire une fois le transfert ندار عندك dans 3 mois نخيروا مكتب دراسات. Il faut choisir مكتب دراسات، شوفوا les deux variantes des deux terrains. Maturation. Maturation, préparation cahier charge, و une fois l'inscription, نديروا la demande en réalisation. Donc هذا l'hôpital في تيارت الحق. هذا l'hôpital il est inscrit en étude. Donc la réalisation مازال. Donc il faut d'abord valider l'étude مع وزارة الصحة وباش من بعد نهضروا على la réalisation. معليش شلاله مبروك عليهم un hôpital 120 lits، تاخمرت un hôpital 60 lits، وعندنا les études de trois hôpitaux 60 lits في عين كرمس، 60 lits في عين ذهب، 60 lits في زمامة الامير عبد القادر. Donc trois hôpitaux. Le chef-lieu de wilaya تخمر 60. تخمرت راه en cours de réalisation 60 lits. يبقى لنا le chef-lieu de wilaya هو محل اهتمام اللي لابد ناخذه بعين الاعتبار.